Biyag di tao. Hello, kumusta ititunggal maysa? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimanan nga episode, wano pa kasaritaan ti may sagot ita kada kayo nga sakbay na. Makablawa mang pa ni Jolie Gavina, Florenda Villon, Vanessa Ocampo, kani Hazel Aguilar. Katitante nga rudendenggan ti episode 308. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Perlin, adda kadwa kasi mangpet, ni tatam adyod. Isu ti agbalin ama ikadwa nga amam. Napintas to'y anak mo, Susan. Ay kawan adyod. Imalamot la kanyak Oh, Perlin, agmanukan ka ni tatam adyod. Inak pa agluto, nanang. Na. Perlin, mabit man lang! Ay po, nagbastos mo day tang anak ko. Bayamon, Susan. Di mong ungtan. Maikawa siguro, taanda akong anobyo. Di na siguro namnamaan na mangisangpot ka iti lalaki diti balayaw. Ala. Paspasin siya amon ti anak ko, Jud. Umay kan, ta isimpatan dagiti gargaret mo iti silegta. Anyat sang sangitam, Perlin? Awan, nanang. Ibagam ti paiso. Anyat sang sangitam, Di ka di maipapan ka ni Jud. Apay? Di mo kayat ang makiasawa akmanan, Di ka katagyaman. Taadda ka tulungak amang biyagken ka. Ti amok ngamin. Saan kayo na mag-asawa? Takas tatimbagayo hindi kanya. Ay naapo, ubingak pa'y anak ko. Karbengak mo't ati makiasawa manen. Kayat ko ngamin nga da katulungak amang paadalken ka. Nanang. Ala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tanasingkot ni Jud. Makatulong kadataday jay. Ken, saan natanto apasakitan? Pasensyakan, Susan. Tawan pa trabaho. Isa sikapin natin makamoy ti tarawon tayo, Ken amin na masapsapol diti balay. Awan, di ka di madanagan. Ta sana problema kanyak dayta. Agtagibalay kalatan, Ay, uwan bakit? Kahit agyaman na ka. Sana ka nagbindot o nagayat kin ka. Gamin, man nakaawat ka gaya mo talaga. Di ka madanagan. Ta siyak ti aglaba, agdalos, ka nagluto. Trabaho ka amin, nagiti trabaho dito unang tibalay. Ay, agyaman ak, Jud. Ay, supaya may bawas iti trabaho dayta. Masyanak ba't kamin kan kasusan? Kanrong bangla nga makitinulong akin ka. Uray para balay lang. Tapno matulungan ka nga uray kas kasano. Ay, uuwan. Agyaman ak, Jud. Tawan ka dit klasemit, Ferlin? Awan, tata. Sabado ngamin ita. Ay, uwan kaya man niya. Among Ferlin, nagpintas ka man. Napimpintas ka ng ninanang mo. Ha? Ada ka din nobyong? Ay, awan. Ubingak pa'y unay tapno magkinobyo. Arun to, pwede makitkitak kita nga ada ka kinkinibin na mas ubing pa'y ng sika. Isuda Saan kanyak taadal pa'y ti pamaysak, tata? Very good kagaya, Perlin. Mabalin na masahim ti bukod ko, balasan ko. Nasakit namin. Nabano ka naglabak, nagdalos ni ti balay. Diyak mo tagmasahe, tata. Isuro ka, naneng. Ngalala, agtalikod ka. Ta ipadas ko dita bukod mo ti pamayam. Ay, manjak, tata. Perlin, agsubli ka. Ay, unay kalakit din na ya. Ape, kasla ka butang na, katatang na kaon. Umay ka man dito, ibalasan ko. Nanang, diyak kaya tikada ni Tata Judy ti balay. Ha? Ni, apay akas na ti bagbagam. Siyak ti masurot, ta siyak ti inam. Tapno ammo, manipod adda dito'y balay ni tatang mo adjud.
Naksayan, dagiti trabaho. Sana kun nga aglaba, agluto ken agdanos. Ta iso aminan, timang trabaho kadagita. Nanang, Tapno ibagaking ka, Ferlin. Mabambanugak nga gapgapo iti trabaho. Taagmalmalem ang nakatatakderak ijay department store a pagtrab-trabahwak. Iso dakala katulungak ni Jud. kabaulak mo't nga aramiden dagita, nanang. Kan sigud mo't nga aglablabak kan agdaldalusak dito'y balay. Sinsinan ti trabaho. Tadi mo pa'y amuunay nga aramiden dagita. Iso bayam andi tatang mo Jud timang trabaho kadagita. Adda ngamin sa bali ang nadlaw ko kan kuana, nanang. Nadlaw mo nga? Sa bali ti pa nagkitkita na kanyak. Kanayon na nga ibagaan na pintasak. Na, awa mo, dakas na iti dayta. Maan ano kumaya, no ibaga na anapintas ka. O di thank you ko nama. Basta sa bali ti pa nagkitkita na kanyak, nanang. Managatap kalaunay Ferlin. At hapam nga mga no, pagpanpantasyaan na ka ni Jod. Ay na, Ferlin. Narugit unay, tapanunot mo. Dakas ti kasta. Di mo nga min kayat ni Jod para kanyak. Iso at tila at atapam kenkwanan. Hoy, sana nasaya at tikas tangar arami duma, Ferlin. Nay, nada mo ara kasangsangwam dito'y salas, Jod. Iuwayon, Susan. Taagas ti bannog. Naglabak ngamin iti kurtina. Ken up na iti kama tayo. Kasta ka de. Kat, ni Ferlin, adan? Uy, itay pa yung simbang poy. Nagpupok iti silip na. Nakaturog siguro. Kasta aya. Sige, ngarot. Tayo inakpay agpalas. Ay, yaman na. Sana nakatrangkap ti readout ti silid ni Ferlin. May wayat kong tinabayagan na plano kenkwana. May mas titurog na. Nagpudaw at talaga kan nagpintas na ti abalasitang. Umabayakin ko na. Tata Jod, apay nga da ka dito'y silid ko. Di ka natakari. Tama nga nung makariing ni nanang mo. Pangasim, tata, di na ko mapag-aramidan ni Didakas. Saan? Makiabayak lang kit ka maturog. Malalalan, ituloy mo ti maturog. Maturog ta na rin. Manjak, mapanak langan ni tayan ni nanang. Di ka pumanaw. Dakas kayo nga ginakanyak, nutob nga rin ti pagayatak. Ibatan na, tata. Tano di nakibatan agriawak dito'y. Ha? Agbilangak, may isa, dua. Sige. Just kikit di. Siya akong ti rumwar. Di kan rumwar dito silit mo. Kandi ka agipulong iti inam. Tapno nasayat kayo adwa kanyak. Nawatan. Adda ibagak kada kayo, nanang. Katsapay ko matapat tsendak. Anya maninday ta, Ferlin. Ni Tata Jud. Pinagpanggapan na kiti Dakas. Ginandat na kagundawayan. Anya? Andagan ka, mamati ka dita anak mo, Susan. Sana pag no lagi tang ipulpulong na kin ka. Pagparparbo iti sarita na ita anak mo. Ay, saan? Agpay suti bagbagak, nanang. Hamok adi na kayat apara iti inam. Isapad padaksin na kin ko na. Nakayat mo ngagsina kami, Ferlin. Saan apod no, dayta? Aklunan yung amin ng tagpay su, tata. Susan, bakay? Nalay nga garamit iti istorya ti anak mo. Adakan ka, no mamati ka kin ko na, saan? No patsyem ta anak mo, nasaysaya at la pumanaw ako. Sana, Jud. Hindi ka pumanaw. Ala, Ferlin. Inka-agrubwatan, tas umrikan iti pagadalan nyo. Imahinasyon mo lang dagitang ipagpagam. Patsendak ko mamat, nanang. Inka-agrubwatan, kunak! Diyak lang pagarup.
Nalaing gayam nga agparboy ti sarita ti anak mo, Susan. Madlaw kami na di nakayat aparakan ka. Ala, bye-bye amon ti anak ko. Di mo ikan kano. Di ka madanagan. Tadyak patsin dagiti bagbagana. Sika ti mas patsyag. Ta sika ti asawa. Oh, agyaman ak, Susan. Napaniknik akong ti kinapudnom kanyak. Ay ayaten ka nga na talaga, Jude. Isu asika ti ayan ti simpatyak. Banana kyo, kamote kyo. Ay, Ferlin. Gumatang kan iti paboritong akamote kyo, balasang ko. Sa anak ama kapangan. Ay, apay ngay. Kanapay akas na ti jar mo, naning. Apay, maditirik na. Nana, mabalinti makiturog ijay balayo. Ah? Ay, apay balasang ko. Kanay na, awan balay ko. Babaunan daklang dagiti amok dito asidet ti eskwilaan nyo. Ang agawid akon inton bigat ije probinsyami. Pumanaw akon dito eh. Sumurot akon kada kayo. Pangasiyo. Agtalawa ko ni Jay Balaymi. Anya, ay sos, narigat ti pampanunutem. Apay nga agtalaw ka. Siyak ti madaksan ano, sumurot ka kanya. Awan ngamin patag ko kaninanang ko. Anda ngamin daka sa plano ti agsyuman kanyak. Isu amabuti nga kun nga gawid iti balaymi. Anya, ay sigurado ka itinay tangay bagbagam. Wan, nana. Ay, no kayat mo, kuyugon ka amapan ijayan ti pulis. Ay, saan? Pangasiyo. Diyak kayat. Basta agtalaw ti kayat ko nga ramidan. Anya, ay na, mabuti ngak naning. Diyak kaya ti makabasol. Agpagpagasiag kada kayo. Saan kayo madagsan? Tadinak matpagan ano ti inak? Mas napatpatagkan ko na ti may kadwa nga asawa na ngam siyak nga anak nga. Anya, Ayan di anak mo. Sumitngatan ng awan palay. Di mo namnamaan ti panagawid na dito'y balay. Tapi manawin. Anya? Napanan na? Ay, tsaka mo. Basta nag-text itay. Kat nakunana ngagtalawan. So, kirkit di day tiyang nga ubing ah. Asus. Ang mga nasawaan daadagos di anak mo na pumanaw. Ay, nanya ti kayat na nga ramidan makaamon. Natangken ti ulo na. No kasta, o kailangan ka nagtalaw ni Ferlin. Ay, kat desisyon na day ta. Iso makaamon itibiyag na. Ti kayat nan tumot kat pag sinain na ta. Banag at sakmot kayat ang mapasamak. Apay, asino ko maamang lapod iti inayat ta. Ay kaya manak manan, Susan. Talaga napatigakan ka. Nabayagan nga amom day ta, Jude. Iso kayat ni Ferlin nga umadayong, ay adakin ko day ta. Kat no masapa ang makiasawa, ay makaamon itibiyag na. Choice na daytan. ay na, narigati biyag ko dito probinsya, balasang ko. Mga, no saan ka anairwam iti kastoy aklase ti panagbiag. Kalkalapaw lang ti balay ko. Didak pa kadanagan. Saan kami mutabak nang? Ay na, nagrugit pa ikit din. Nakataptapok. Tanabayag nga awan tao dito'y kalapaw ko. Saan kayo ka din nga agsubli itayan di trabaho yo? Ay, saanen? Agi na naakpay. Tani, sumro ti sakit kuno kuwa. Kasanumutan nga ti panagatal mon. Kunayo mo't nga day skwilaan dito ayan nyo. Iso nga ituloy ko ti agadal ditoy. Ah, ay, o sige nga Rod. Ngem ni, ano sama ti panagbiag dito lugar ni, wen. Wan nana. Into na da pagplete ta. Intanto iji balayo. Tama nga no agdandan nagdametten kan ka. Saan? Diyak kaya tagsubli ijay balay. Ay na, intala agpakita Tama nga no madaksanak, no di ka agpakada anaimbag balasang ko. Di ka madanagan, kasaritak to anaimbag ni nanang mo. Ay, di kay madanagan, kapsat. Ay, awan anyaman na kanyak no sumurutan ti anak ko ken ka.
Madlaw mo na nasingpot ka. Ay, no kasta. Palubusan ti anak mo nga agnay iti balay ko, kabsan. Uwen kabsat. Ngamin, no, adda dito'y balay ti anak ko, nasukir mo't laeng kanyak. Awan respeto na, iti may kadwa nga ama na. Kasano ajak respetuan? Kato ang damat madyapang Ala, Huston, san man na natila ipagbagam si ka, Ferlin? No kayat mon ti pumanaw, ay kumakamukan. Awan mang lapad ken ka. napatpatag ngamin ka na kayo ti asawa yung amsyak nga anak yo. Managing bubukod ka ngamin. Iso akas ta ti ibagbagam. Ti kayat mo, si kalatan ti ayan ti atensyon ko. Di nakpay maawatan mo't nga inam. Bagim laang mo't ti pampanunutom. Kabsat, ala, di kayon agsinungpat, Oh, mga dengkan, Ferlin. Nagsubli ka iti inam, wano sumurot ka kanyak iti panagawid ko. Sumurutak kada kayo, nana. Ay, tsamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Iso nga ado ti naglakwak iti papaya. Kasta ka di? Ay na, adan pag-enroll mo iti kolehyo. Ay na, agyaman na unay kada kayo. Uri saan da kakapkapin nakadungdung mo kayo unay kanyak. Ay na, agyaman akmet taadda ka amang ipatpatag kanyak. Ay, pinanawan nak to mo ti boyfriend ko. Agmay-may sa akmet nga anak tapno amom. Iso nga awan mo ti ka anak ka. Adamat dagiti anak dagiti kakasinsin ko. Ngem adada iti adayo. Nasingpot ka ngamin kanyak. Kasta idini na anang ko. Ngam idi na ki asawan. Kas lalinaksid na kun nga anak na. Di ka nagliday. Kaya di ka agimula iti gura iti inamuan. Dakas di agimula iti sakit tinakem. Nana, Uraan niya ti inararamid ti inam. Inam lataday jay. Iso adi mo gurguraen. Nasayang tanda kan, Susana. Itimplanak mo iti kapek. Makakapeak. Ada na pudot adanom? Awan pa ya. Agluto ka bitin. Masaduta ka bumangon. Masakit ti bagbakit. Kasano adi agsakit ti bagbagem. Kat nakaidda ka mutlatan iti agmalmalam. Hindi mo maala mawatwatan ti bagbagip. Masadutak nga ron. Malakit din. Pagluto ka pa'y no madamdama. Anyat insang pet maamasidaya. Awan tadyak pa'y mo't nagswil daw. Inung tanak pa'y ti boss ka, hindi ko nagbali Di ka pala nga pumanaw iti grocery na. Nagkirmot tumot lang ti amam. Nagbasit ti sweldo. Awan mo't pagtrabaho no umikatak ijay. Agabrot ka lang may mayat pa'y. Dakdakkel ti sweldo may ti amrod. Mabuti nga ka aga brown. Amangan no, jak ka ba lang ti trabaho ijay. Bakit anya nga ro ti ipakan mo kanyak nung di kag salukag. Nagbasit ti sweldo may ti trabaho. Ay, ganos ta pa'y laeng Jude. Uma akon. Awan pa'y maited mga kwarta kanyak. Makauma. Hello, Jude. Maladawak nga agawid ta adda ipaaramid ti amok. Anya nga oras nga, yung makaawid ka. Nalabas siguro nga alas 7. Sige nga ron. Bye. Wen, bye. Ay, agyaman na ka. Sana natuloy ti pa nag-overtime ko. Makaina na akadagos. Ay na po. Mariknak ti bambanog ko Ay, talagang agiddaak no makasangputak ije balay. Aday tanti balay. Na. Apay nga adahay hills dito'y ayan ti ritaw. Agin kukwa dito. Na. Agin na yadak kasumrag. Agin na yadak amapan iti silid mikan ni Joda. Ang papas na naging niliw. Tamarabyan ka na sumangpet ti kurang nga asawa, sweetie. ay, sweetie. Ay na. Awanan kayo iti baing!
Garampang ka, babae! Alay ko! Susan, Susan! Kalbot na ito yung babae! Tunaw! Gusto ko lang lawarugan ko! Alay ko! Susan, pangasim, di nakipabalod. Ay, ayatin ka. Jak na puutan tinang bubugkan ka. Ladingitek, Jud. Ngam napunwan akon. Uston tinaunday apanawen apa nagsakripisyo ken ka. Susan, Nabaybay akti anak ko, gapukan ka. Nagbali na ka, martir. Gapo iti panagayat ko ken ka. Ngam kastoy nagayam ti isubad mo kadagita asak sakripisyo ken ka, Jud. pakawanan na ko Susan. Nailaw anak lang. Isarod mo titarong mo kontra kanya. Ladigidak. Nga masapol nga ikarom ti inaramid mo. Kat sinaan kamatan. Ay na, kablawan ka. Naananay ka na maestra. Ta nakapasa ka iti board exam. Agyaman unay kada kayo, Nana Luz. Uray lumakay kayon. Naikarigatan dak na pagadal. Agyaman iti sakripisyo yu kanyak. Ay na, sakripisyo ta adwa. San la asyak tinagsakripisyo? Di yu baybay antibagiyo ha. Tapno napigsa kayo akanayon. Kat makasubadak pa'y kada kayo. Ay na, bye-bye aman day ta subad-subad. Basta siya, naragsakak ta nakaturpos ka iti panagadal mo. Kadawatag, asapay kuma, tagtalin na et kalataan na pakumbaba, nga uray di adal kan. Wen, di ka ko magbalbaliw. Saan to, Apulos? Agyam, anak. Nasa pulak matlangan tuy ayan yo, anak ko. Nanang? Wen, siya nga ron, anak ko. Ay, pasensya kan ta. Ako ikak. Masaksakitak ngamin, ngaming karigatak, tinagbiyahe. Tapno sa pulin ka lang. Nabayag, sinapsapul ka. Gam di ka masapulan, anak ko. Ala, sumrak kayo pa'y, Nanang. Ano, anak ko. Kailiw ka una yan. Anya day, Jay? Ha? Nagtao diti silid ni Nana Luz day dyan kanaptuog ha. Um, Mabitla ang Nanang ha. Nana Luz, apay pinanawan nakmatan. anak ko. Natayan ni Kabsatlos. Gabo iti pan nakaatake. Uwan nga rod, Nanang. Natayan na jak man lang nakapagsuban ngayon mo na kankwana. Jak man lang na ikan iti napinta sa panagbiag titawa ng tultulong kanyak. Titawa ng ipatag kanyak iti kasdahunay. Anak ko. Pagkawalan ako ba? Amog. Ano tinagkuranga, anak ko? Masimpatid ko nga minti lalaki nga awan ka is ka na. Gamsi ka nga, anak ko. Ay, nagkal tinagkuranga ka, anak ko. So, pag-aasim. Dahil ka nakitikod daw ay amang sulnit. Kadagiti anak kurkuranga ka. Ipatpati ka unay, anak ko. Pagkawanan na. Ala, di kay madanagan. Jak nagimula itigura kada kayo. Takas tatiin suro ni Nana Luz kanyak.
Napakawan kayon, kat agpaimbag kayo kuma. Pinanawan na ko ni Nana Luz. Iso pa nga asiyo, tadidak kumamit panawan. Agpaimbag kayo, tap nagbiag kayo, pa itinapaot nanay. Nuwan anak ko. Ikararag ko ito, Diyos na ita. Ipatpatkan ka una, anak ko. Ipatpatag kayo, mat nanang. Di mo isukat ta anak mo, itawan ka skan na alalaki. Tapno di mo tutilmunan, dagiti umarubos alwam. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan, di drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Thank you, kat Diyos tag nga ititunggal maysa.